Ndizi TV Ubwansu bw'Omugusii. Ndizi TV Ubwansu bw'Omugusii nigo bono yakire nikirundekerene. Murigereria na bire ngo batalia email ro balia Gusii twakwa na mangana mange igoro yoboremi anamona so kwa na igoro yebimeli twakwa na igoro yetugo kuna seri tukolia rigo tokora amangana tobauti akia sto kwa na igoro ya marabuoni omwancho muri ati maiti gose ko saranste nyomba mwa oga bwoligerere kyo muruburi yiga no boli igoro yeli rabuoni no maiti buna marabuoni agusimekwa engakia kwira mugondo nanane mononga bali bako yasimeka na ryali bagwetera elinde lyonya lira bwoni elire nene bune limbwate ko bako gaiga oli yeke lianse onywere chae gosonywera mabere mwete kali twakalira mabere timete gosenga kia lero ngonyungoliera mura marabu amabere amaruranu osa lito ko kaya makombi ngonyanyera mole amarabuoni one saranso ike ko nyomba mwa oga bwinde tukwanda mangana yobole minobonda asenga koletera botambeli tukolecha matatu nsemone nusu 90 ml mumanyi aseri tukolera na koletera ko ime yaraganga yere mya kitutu chache south asana batalire abanyakiombe bamo balega iga kuro ime yaraganga asaba uchi batatebia amangana igoro yobole mibwe amarabuoni bakutotebie na kibako yasimeka na nemono ngikirete barabuko yasimeka wano kotole na magane tukolera tigara tebia ereningu na nene kibacha gite kiombe kenyuma tutarenda tambe kora tebia ngo ainingu biomono muraria samarie tanje gongol kuguli Fred Oruru umo chairman bwe kiombe kiabo totoliru masipiyo ekiombe kigani gotwa chetamo tukaikaransa buna abanyakiombe tukateba ninga ninge turakorekera bege gotkonya magimaitu tukarigereria tubwate ki project y'ugusimika none kinsiaga kurinde tukanyora nk'abantu mbaroro abaremabu n'abantu bande batari kunyara guikirana gucha na indungo cyo twabeka none ko bako mubuko twatana kitoko batoko konya abantu banga bunaba tukanyora nk'amaene kinsiaga no tusimika nigo cyo twachipesa cyuka insemo yo kobeka ngane ndagera tikiare goba chiko konya abantu abandi tukatebe tusimike gento kiranyare ko konya abantu aba bune ndagera tukadecide tukabeke birenge lyamo tukateba ngento gikiria turasimike kitaigo tokari muno no buoyo mono tukanyora ngamarabuoni tatageti ubuoyo tukadecide tukatenga tusimika marabuoni tukachaka e project yo simika marabuoni tukateba ni chairman nyumo tarika semwe gete project yo chaka marabuoni anemone kiombe kandake nindi mwage chagete kiombe kigi chagete 2019 igoro ko 2019 amangana mo korana yo boli migosimeka kende kyao na kende kyao una tuwa jagete ke tuwa sweta mangana yo boli milioka na ko jago simeke bina ko chenche binde buna chinsi yaga na maraboni bunaya ni chinchu anda ke buna murabanya kiombe kerenga kine kenene gyo kuchake kiombe kigangereki ekerenge kene tuwa jagete to swese kiombe na mbeye mo ko tuwa ligere tukanyora nga abantu ntubwati ndagire isaini tukatebanjira kituranyare gokora elinde litonyore chindagire chisaini abanyakiomba abanyore ndagire tibabasaka abantu bategemete kutara none chiro kuri ndagire andake umugondo yigandigere tikera nkero ndigere tigobwate amarabuoni amange sana kera ndo chino umugondo monne nabo ole bune ekaiga inu buna abanyakiomba andake umugondo no yo mubwa abanyakiombe baino goseni go mukombo ete buna abanyakiombe umugondo ni gotokombo ete buna abanyakiombe ekero tuwa ikaransi tukachamo tuwarigetie njira yo konyora ase tugusimike bintebi tukateba litang'ani tutarachi guikira gutwara umugondo kuruko yoito tukachaka no mugondo yo kondesa igo tubwate migondo tari yo buka ne migondo nero paka chinji gusimikire na marabo nare matubuna wona tugukuruga iga akanda gasimikwe chinse mo chinde igo still tubwate ebirengali kulingana buna tuwa ikaransi tukatenga tokondesa wona migondo asobonge elitobeke e project ye yabanyakiombe ono andake chairman kenayo ngabuna ubateneta sekiombe kiga kora tutebia ngo gwetera elinde tumanye ekero umuntu agusimeka marabuoni omugondo yo na kiubwente kwaliga ni keranga girete kero mwata so mugondo tolenge ole mire ukuchikusimeka marabuoni igo lengo simikiro andake usinige ntiki ya usolenge geti andake na kimwegete na kimwanyo aliga neti bakukaba mugondo oisaine gusimekulira buoni biyo mana sana muralia litangani kero tete ko banga gusimeka amarabuoni umugondo ni goko yo prepare mapema mugondo litangani go simikire chinsiaga chialenga kwanye chiabere nga chiagotire tukaligi chinjira ntubwate abantu barakonya bagutwara ne chierie chichokolema tukabeka tukalema nande tukaonchorana paka asirira balika banga lyabere buronge
abanyakiombe bagacha bagasangereria ebitugi bibie chinsiaga bakabeka ensemo bagatuguta ekero babituguta bagachaka program yogochaka bono gwaka chitiero igo nambe yemo na bayo irete chitiero bachagete gwaka bagwakera ang'e tiero tuli gwaka distance iri ntambe bakang'ea gwaka ang'e erigere nono kogesana rigoko bakore okuya igo tutebekero kwanyorera omogondo igo kuyolima nande kwayoirorera kwarosia fine tills yani kwanyorosia marababa amaguswa kuruga bumwa mekorosi tierechi anda kechi tierechi bunandigereti nigo chirechi nyengake kora ntebia ngona na kibwantu mutabwantu kubumba marabaya gusikorosi tiereye obotambe bungana omurarimbi mono sengencho asense mo igitiero ekero omonto agwaka etiero ritang'ani gagwaka etiere guisana uratunga matono nyenane gusatano ekiagere kero bwagete etiere renke gusoti otakenga gugwaka ng'etire gocha igoro notiri gocha igoro embura erikere gocha gotwa nane nkoyeranire richibu igo chitiere china gochiagete chitiere chire chinene biya igo chigusana amata buno sikorigeri na batungirane gatatu ekuringana ne ribaga buna etiero yakirere ng'ana igo bono etiere kero gwakwa igegwakwa etiere yere nene naende yatema gwakerwa ang'e ekero mwachagete gusimeka andake nkai mwaruseti amato aisaine kero mondo no monene igonga girikaringa amatata no montari kwimoki goikari kwimoki amato ni chigunia adia gochigutongu gaiga andake korante binga nkai mwaruseti embusureni buya mono sana ritang'ani ekero gochaka korigia amataya iga yogosimeka ekiombe gogikaranse gikairigereria tukanyora omonyakiombe oito yomo yosimigete amarabuoni aye yokoria tukamusaba amato ekero twamusaba tukagenda tukarakomba omogondo getura omokasi oyo tugasimeka tukanyora embusuro korwaro ekero twanyora embusuro ebwenerete togotuchiguni noni 10 tukamanya goteba bono tobwate omogondo ondo omonene tuchikong'anyia amataya iga agende gochia iga amato enchera tokoyarigina rei yokona gotambokia kwayabeka asigete kwachikoyanyora korwa asigete gochia asigete andake litwachaka omochakana rinde gokwana ng'a marabuoni tatagetibotu yani obuoyo tali obotu obuoyo andake koratebia ngona kyuko yasimeka ageracha kwa makera buni limbwate ni nande mwateba ngai gataraba iko pato nande ni roje linde lirari nene sa lirari nene mono andake nara manene ko konyorira bwoni beli nene igo watebire ndigo tekani buoyo koratebia ngona kianda gusimeka no bwechiombe gusena bogutika iko lira bwoni dirigo takabuoyo ndaite ko viresera abaminto ira bwoni dirigo takabuoyo no nyang'ake nande omocha ni obekerira bwoni obuoyo nabo rabetoriria nabori of course nabori ko bari nene kabisa rigustwenga kwagesire lakini uri beke suguri igora sinyukuriria kera igori nurete rira mache bosa igobona rira bwoni litaite gusime kwa seri tataiti obuoyo erigere rinyare ko bari rira bwoni rigwansa bune ndagere ya mwanya bantu igombo so tumbo obuoyo esirira bwoni omoeri oye tojikuritumika bune ndagere igoma ngana marabwoni ntolikobeka buoyo anda kyaso bosmeki ngwate banga ebite motongete asetiere ya mombine kora tuoro kiangunga egetenda kebwente gutunkinga nanaki nande naki gutungu mbia mano muraria ekero togo turito iyo gojigotonga goji asetiere nde igo go turito libwate totebe rure yemo just 1 feet ite kero gwari turinjire ngabuneye asenge nchoko boko na bora bekero kende nga kwa umire gotonga gogoji samara baime nkori gitore egeteke bwate ebisima erigere kwa makori bwaterani kwari tonga goji asetiere nde njire ngabuneye iko limera gojinse ayebono litigere lichake gasi yae igobono liachakire kubwata na ande giri abwatiro bocha buri bochi korekana kwamanya kugoja mapema wacha koyamentera maraba yagera lira bwoni lira chaka kubeka yarekana lira bwoni akaro ndigaretia sekyombe kino nindo chabaga kambaroro nabanyina mbaroro ande mwate bangamo bwate baka disability yani bali berende babwate obolema ao korante byango nga nakimoko bagana the roles nakimoko bagana gochigo abande bakole mabagana bakole magose mokuburukanana mbia mona singe njeri swali limurari abantu abagero togoteba nintuto ntumaitio manene no moke igo toiguane ne tonga chinchoke ekero to koimuka toko genda saamo abo mongi nabo mugaka kiro muntu ataite kubika nere litengorarre nganero okoriri igo nabantu babwata omoyo monene bwo gokora emirimo nonye naba igo koranga bari disability kero kenda guseno kugura umiete nena bagoteba ngati ngoja gukira igambarigeri nero teba ngike bagekina nkenda acha gwaka bona bokonyora kurwo mwana omoke goiko mogotu kurwo moremavu
kutatigate bo wale mavuo ko boko na bura sinye ko bwatu bukombe yagera twa famia sebu na aya twa kari tukiri muna gukora na kogana igoto tebe nga nonye muri abanyakiombe mu bwatu ko igwana na nde nko igwana muri no ne nsemo yegasi mwakore gasi kiro umuntu naga na bwatu mwe bokore gasi asenseme yogo tusimeka marabuoni bono kwasimekire kwa kode kwa kiretiero kwasimekire kwa bekire bitebiri muna gwantebia na setiero ngwate bwende ko bebine gose bitatu andake emitinyere ngo koira ongekorra ebisicha gesa marabuoni gosicha emitinyere nga gosama tukarenga asa marabuoni igotoko gana ne chitabu chechi musuru ekero tete ko manyanga na matukarenga ge ko gana ne musuru ligwa simikita ngana elie buna bone ye gato simikita ekero taka koro kingeta gite kuchiko chaka kwama ye koira mutienyo yo manenu su yaje koro kinga dira bondi bwate dalili yo chikwama abono gwachira soko ya mentera maraba koja burugera eligere achake koranda na kujaka koira ebi bya marabuoni iga marabuoni ko burugerwali nikiora buruge kale kera ndo chine chitiero korante byango na kyuko burugo mate abwa soko buruga bana ya mbere ira konwa kekera itiere ne kyuko yoburuga omuralia etiere bune korrekana eriga ekero gwa getoka tunga bono yangere kuranda tuigutiga arande bakachi kubwatana igo kuringa mataya nyekero genda ikire kubwatana atara twaro buchafuri kwachaka koya mentera maraba kusudi lira bwoni lya bege tonye litaite kwa mera isiko yetiero linyora maraba lira neme tiriba seko jigotwara omuchando buko liegwa mono ochisera bono bune obokongu bukorekana nasinginjulia tigetisiko igo tebe amarabwoni ayeso kuburugera no kunyakunyira nilia maraba kurwalia se kwara kuchinsinyo tu nandi andake wasimora ebinyambi gose ebiri bitatake irimo gose ogoteri tatake iri talie eria nabo kuyesimora no kopoko nabo simora no kopoko talinga rasma nero nyeburonya ke no bukombe aya ero koye go wasamus andake asenara ligwa tebanga eco depend ne type type ye lira boni elio simegete andake kolengana na inu buna abanyakiombe na andake buna abalimi type irenga chiroro chia maraboni type chira iga morali chia maraboni kachika type isato chito manyete ejikaro kende to kusimeka sensa mei ekiara type njire kitali kwa maseita pono to kukwana type chiri chikwa maiga seita iko chiko baisato ndobwate lira bwoni likuru kwe naironi bona lira bwoni liri naironi na liri simekira lira bwoni ndire kwa umera lira buime ekero twali minyuraya likorekana kwa banga imeri lira bu naironi ge kwa yero isabuli ya riskolibuni bona elio isiko lira bu lakini imerire yero bona elio lira bu isiko na ende imerika balira bu eliga ni go bali gereti bakasinywa ndiete kibako ruko bagaruka ngomoko bwe naironi igo ngamoko yo ebwe naironi bona bona moko yo bwe naironi igo kwa mabwangu nekere koro kie dalili eye igo konyoranga baada ye gumu asimikire yakoro mutienyo yo monenusu achakire ko buna yatagite kuatalira ba iye koro kinga byangere ko beka bono ebirabone biri ebinyerere eligere bibe bigo chikoneta ime bisoka isiko kikwaro re dalili yiga gogo chichana maraba no bukombe kwange akoyabugira bona komentera maraba eligere ujigo tuba eligo takakwata ko soka isiko lyanyoranga maraba ali kabiri nelira bwoni linde ndiro to kuruka nge poko lito lya yego lire ligale na ende ime na bodiri rabu isiko na ime na bado lirabu kurende poko yigo ya tusinyita singe nchokwa makwaye niko kokorekana nganguli kuya tukanganya kurua se poko tukacha sisambuli chibere chikoro kwanga naironi amono moko naironi amarabu nale ngora koruskale amabaliri lakini mena marabu ande kwa nyona mabaliri lakini menale yellow agenda ke mwanya gotema ko yasimeka amarabu ni ali ntu atemete ko yasimeka gutatiga ga kora chinsemo chiabo chibogere mate sana bono ke doko yasimeka taliko tokore libuya buna ya ituto na litako koria ekagere tukasuka yonsi twayatemire naboko nyora okolibeka lakini ukwa makwa ya sura ya sanga naiga igore seko yose ne gunia yemo tukanyora nga ga tobera asara tie dosimeke imbusuri lito na leti goto tebe aiga marabu gose mwateba nga nakikwa yaruga aya no moko bwe naironi alira bwe omoko bwe naironi goto tebe naironi nero mugosimeka mono somoko bwe naironi ga yandaro muga singe chakwa mabogere ga kolinse tali kwa mabuna ya amaseita bona kurabwatira ga buturanda somoti mukakego goto kwena sensemo ya kabere no chigo totebianga andake
maruireki akulia marabuani aya na ndanda kenga na kimoko yatanga Gusii challenges kichiri na ndimo gwetera ekero mwandete uburimi obwa marabuani omwancho muri yanga gretano gane tutubwatia imeyo morobali obwo minobonda okoleto botambe na chemildred momanyi litukolechi matatu ense ya monenusu asebona litukolera tagande tukwa numulimi to Gusii abanyakiombe bagendete gusimeka amarabuani anamano kuruga iga asense moya kitutu chache south ngagerete no gane tutubwatia asemetandao yetu ya Facebook no gotonyora na Ndizi TV News digital asense moya YouTube no gotonyora na Ndizi TV News na bogana bogotomera SMS gwetera sena mbeyera se screen ya ugabu ende tunyako bato gusanga asobwamo tetana nasomo tumukakego nkwira na tole Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Nkoriole nyumba kugura obule mukugura ugose property management tuwe chanda nonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamanganaya asigi kigitambe no bale imeyumuchu Kisii asamagacho Ahuru Plaza lirongoli ya gatatu room number 307A ugosoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio utagete Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chokisi, ase nyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Na boko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omwancho mulire na ntwaro asomo timoko twasoira sensemo ya kabere ine ya omwancho mulire no maitelira woni korwa bakoro baitolira woni goli asikire ndanda ke nali bakanywerere ngoli gusanda ekelia nywero na mabera na batebya mabera ya makombi na rayo ekerokoliera lira buoni ngagetigo ligwanso nyoro na mugaso iga sasaba nigora igubuya kegima ande igoraga nikolia marabuoni utigana mangane megati na binto binde kolende ekero isaragenda tukuisaransaga buno gende tukubugatia umurobuli bubole minobonda aseri tukolia to kwana igoro ya marabuoni ande mono bosimeki buaye nande bakaliga saria isaranso ikende rigwendere kwemanya mange asoko tubugatia semetandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News digital asensema ya YouTube na gotonyarwa na Ndizi TV News na bona bogotomera SMS gwetera sena mbiyera sa screen ya ogabu ende tunakolo tukusanga asobwamo nane nyoro kombwatia ase mitandao ya ndebu na Mildred Momanyi gali Facebook na bokombwatia se page yane endeleo endele kumanyia mange igoro yobolemi oboiga kuruga igasegeta seni kya Ndizi TV wono mulemi itogo se chairman kora tatebya nkunga ekero mugenda tusimeka marabuoni ayega ni mete kire ntonge bwatubuya aninge bwatubube ni matutara kire buya no bube kora ntebya nkunga marabuoni ngokorwali ntonge kuruga top dressing bune bituma mbia mano muralia egento gekurwa marabuoni tikiri gokoro dressing esengencho na gikia gerete tugateba nguse ko mujani obeko buyirira bwoni na boli kwa of course lakini tiri kwanza semu ndagira mwanya bantu riratakirwe iko bono nsemo ya top dressing ndiko likorera iko tugusimeka
kienyeji igo twatunga twaburugera twaganyokwama ine ere sababu ene yakere tugatenga tia tusimike binte bitego tusaba muya man igane na mano no murigereti murigereti to le isiko gali murigereti mulimo murubirega tiga mayanga marabuoni tari kunyo gusaba buoyo no buoyo botirete andake nonye government yabo ke yake bado mbotirete asenyo goteto gusimeke kemelie ke igo kirabe kemelie kiaso gusimeka so muntu taitio buoyo wakora tebiango nga amarwaire nararia akonyora marabuoni amarwaire sa marabuoni ngotenga challenges cha marwaire tikiriko banene mono buna kero kende chibando chigo cha chekerwa charwara wetira nona makunda aria etasaria nse moya ya marabuoni taiku chigutwara marwaire ari mange mono ekero yarendete mono buya marwaire te yago chatoka kurende ekero kwabere nga kwa mochire gochererwa sinini tuse kurigerira buoni buneriga bono ekero kurikia se chiro go kumonta kurigerira nga kero kende go lianyore to burwaire mugondaria irabuoni ritari nga no burwaire ne ringa amarabuoni aya kwa agetwe akatiguri kebugo kwerwa maraba erirituwe bono isika ebine biromi bigo eta na bibya umera byaranga ne ndagera byachaga gosaria umuntu iranga kero kende rire elikabwato burwaire igo marwaire tayo mona marabuoni aya go chaetera onyango chimutu atutamanya bunense ko nago chenja kurende buna tuara simikire kurmaega nturara marwaire manene ne kero kende buna bona macha ise komunyoka mugondo iga engaki mbure nyinge ya ketiereria etigerira boni risike ngirenga bune ano rio jali atwara abakongwo boiga yamanjikoreka nenjireri roje kaine style ye anda ke buna maraboni agusime kuguchirira bayimena anda maraboni gare tubers yani maraboni gare ebintu biwe kwama bikurusu biko yukurulira bayime lira boni lira ba ebintu mbere bi amakonde aguchialia alia marabuoni gusali bintu biri bikwama guchinse andake iko iraboni rindi kuri una bintu biri ebintu biri ana kitwate bangekero go chaka gusimeka ekero iraboni rikiriria jage kobeke ngijere bune no ri gutwara atari ya makonde buna ayigwa kwanire ainaro bono gwikira kero kende kero ria urukire sika tikone ndiko cha kubwatirira boni guchinsa alia marabaime igori korora kuruisika rirorenga iraboni ina kiriareka nako baisika yamanya gutara ria chaka gosegesa kero kende ria jiguikira namba ibere ekero konyora kero kende maraboni yari sikonjire ngabuni ikorekeria etire nane tubwate chimbe bagiti bakuruka ngamanyu amanyu ekera mata ichoire style ngabuni yara mange buna bona antwanya twake erigera guswe taba sikujo twara manya ya toke amanya ari no akonyora riba kibisa ikiara tata itikoro mugaso igata itikuibisa sago etaime acha kuna kulira boni rire soga disco igonga ine re mechando menene kero kende ria boni rigotera kini marwaire manena tari gotoka mono ekero ngorigereria nonye na mataya ni ndo chibuna bona mataya ino niga bochogete neko tukorigereria ase ebimeli ebinge biribi kutumeka guseiti no ne chingeni yo kutumeka buna matokero na marabuoni amataya ngoli wali buna chingeni asa abantu bande andake nkiora kwa no bono borwaire gose nere no mo amataya ko baboyi omurari mbye mona selibori elio ntobwate endagera ya mwanya bantu ni ndagera yechingiti juro sana unabona ntobwata makonda yakoli obunyansi amakonda yegenda gushurikira na mataya arariga lakini gochinsa arira bonda ikorikira igo bono ko bocho gogoiga na bokonyora nga amakonde nare gyare na byo ne bitongo bya nyasa biroro kumusimigete njine ngabune to kunyara ko bitanga ka ojikoriye ryo go bite bono go bigo ja singe njombiri kunyara ku affect marabuoni aya gochinse yatoka nga na byo bibiko na gushurikira mataya kyakera kinene mbiri bigo saria na kyako ra ko toka bibiko lia mato byanya gusaria mato kyara intubu na bagusinto ligo tumeka mato ya maraboni una mato tai kolie una chingeni nya bandere na bako yatumeka kyara ngo tumeka ali una chingeni na abande bakanyotumeka intundo ko yatumeka rende ko yatumeka andake asinara rwante tibuna bunari ibune egeteke na kyogo simeka buno ko butora aso monto tamaiti gore maraboni tete chako bole mibwa maraboni tamaiti raboni linta ipuki nelibaliri nelirabu na kiara nyare kumanyanga maraboni aya nalia marabu gosinamba bali gwetera lito koikato ko montoro mole miamoro ke kera tamanyiti ta kunyara kumanyanga literi tukiri una bono ntaka kokora kirira boni ligo to kalire libalirime na boko limanya gwetera lito erige liko bali rabu neriko majiko bali garake na boko nyoranga imelire libaliri igo eli buna kwa bwatire literia elire libalirime
igo kwateba neli toria na rero riri kumachiko twaro bali yake ni kumachiko twaro bali na ndia machiko bali gare kubwa yande bwana buna lito bune lio mwancho murigereria ni kwalire linga bune libwato bo publish yes obuna bwakoro kubo baliri osikole lite ligo libwanga bune libwato baliri na ndanda ke lito linde ndirega iga igolire machani litabwati bo baliri obu nagarite noroche asoko ligereria igotebire ngeli libwato baliri ikeminitira ime igolire yellow elirinda lire igo imerire lirabu bona kurusikolire lirabu ngogendera kwemanya imeyo morobole bobole minobonda wandera kwemanya igoro yobolemi ao nane na mono igoro itu asali tukolera to kwana igoro yobolemi bwa marabwani anda kena bokwemanyi elindo manyanga lirabwani kokero kuligereri igo kokora lito buneli manya lirabwani lya likali yero ime ngogendera kwemanya elindo tu sanga mange tumanya igoro yobolemi bwa marabwani na tumanyanga na kitora korobole mibunobo ende tu endereri asama gimaito bono kora tebia ngo challenges mate kero muntu neba na imwanya bantu neba nkende gyonsi challenges ro sinchiro na le nchanya kubura pi andake asobole mi obomokora buna abanyakiombe kurata ba challenges mugwetera buna abanyakiombe na challenges mugwetera asobole mi obiga bwa marabwoni challenges kyo jinjiro rase mwanya bantu na ende intu buna abanyakiombe challenges nje to gwetera buna bono onye taria majika go tokonya challenges to gwetera ne ringa kero mubangete gusina sikete mokonda gwaka chitira bunechi kwanyora batano baigire babire bakarenjera gucha challenge stoja twetera kurende lichiko libona singe tolibegete likongo kero taikere netigo gwakwe fine ya siringi 500 umuntu okorigererie kero kende no nyogenda kasi aya jigokora eligera jare te 500 ejo konya kasi sakora gakora 200 bono kuika bidi na jari chinde amende chimanyo goche se fine yekiombe igo bono twangere gusiri challenges kwetera se lichiko liria essence ya mwanya bantu essence ya mama rabu kora tebia ngo challenges dinjiro ro mugwetera andake na mwanya bantu ngo ibabali kero boibi ro mboro netabo boibi montega otenge na Rusia ebia nyale bo mintoni mu maite go na Rusia kuno ko iba kera to motego igo gaiba kora tebia ngo nga challenges une chungwetera morega challenges dinjiro ro no netabanga mwanya bantu yoka guseko Rusia ntobwate challenges ikonda eresere sobwagare siko erake ntobwate challenges yebirongo ebirekera kende bigo pima sigete kamusimigeta sanga no mustuni yake kwanyora ngebirongo ngo chebiri byachaka gutukuli no nyatara chaka koba challenges intangani eitoko nyako batogwetera eseboli mibwa marabwoni kurende garamu aligeria saa yengonye metege simikire menge ebintu binga bune bibigo tokange igo mogotema kuligi chinjira cyoko bitega twacha challenges inde yakabere twanyoranga no nyamwanya bantu niga gwikira kero kendo iguru gosine nchara ya muri goteba ngana kingo korobono ninje nkere chairman ka musabe lirabwoni lirinda kune bona yaikira omonto ika ochio nyoranga osomoire kurwa setie kurinda asinge keumbeke gali chiko kerekebegete omonto yo mabwatwe ngonyo ire lirabwoni elimo igakoreta marabwoni eguni igonge gente kino bagekogera kero kende ebinde byasikwa na kero muntu ya imogi gakumikiro gwetambokero oikigwa aseke gambiro anda kenga asanara ligwante bya kwa gwante binga chinguko na chire chinko bachire gasiko senko chinko bachire getango kulia marabwonya ekagara ngwante binga kale ngwante binga umugondo yo kale go bwate chinsiaga na nemono ntomaite chinsiaga chigusume kumono igo chigo twara amangana ye chinko mono chinke chanchite chinsiaga mono sige chanchite kulie meli na ende ka tokolieria ansema ya marabwani na ara marabwani nguchinsa kwama anda ke yabirige ye challenge so mugondo yo omuraria mbiye mona singe njeri swali elio mono ase chinsiaga chigo toka maene chinguko no konya chanchite kabera mono igo ndwege netenga ensemo ye chinko nigo chira so mugondo side kurende go enkego chaka koro kiri duko kwatonga mataya ligitara jigoranda yangere kongusa lito lyalimira kuchinse kwa manyanga atari imeonekana kwa isamba mwacha kulie njira yoko ligi kujiteka kulwa salira belinse mogo jiteka mogo jikora maraboni ala makotikara kwa safe iko chingu konji sumbwete mwana ndasiko tebanga chinse mabuneji chingu konji anje teko bero mono kurende chingu buna wana chiri chatagirwa chingu kange meronge biri cheitiru kuruso mugondo yo yegerete maraboni ayatigire ateni nego ikalero iga gotebene no mukimo begete bwoko tega chinko anda kenoro konyira maraboni aya much konyora sale nende mono kubwali mo chitigete anda ke karo kuligere lindo che asenale asamo amondo chinga mata etalibu ya susaini gosaka ba
ekala gete ngau na yelo iga ubuno boruire bukale gosino kwa makwelira bwani lirebo enjere rigorekana okoranga ndi bwati okoranda korokuya ibuna alia nambe yemo gokonyoranga asinare irabeli ndi bwekaini irabeli to bwate to ikonyora ndi bwekaini nabo konyora saye ke gingireke onyore nga saye gakorekana ko batobu kogosuka gukense mogete kwanyoranga akuna rutuba ko iyo shamba buna ansari ense mo kwanyanga isugwa igete gotonga sayi gare atabwati obotobu getirira bendiri tobuya bono goikari tuare tofauti irira ande mono ko bwarira siria gwirita satari agaya iyo tuteberende nerie amarabaru tali kubugeka maraba tai kubugeka ne nabenga none byara bitombire ngana ini kero mutuna bwa challenges chae anda kura bwatirira ga buturenda so mutima ka keigo kutogona sense mu yaga tutono chiko tutebyanga na kimukuru cia marabwani ya magondo gaiga inuna benya kiombe kaimoko yaoni omwancho maligereria ano togoika omwali bo nsemo ya kabiri yo murubuli yiga asugo chanto chene nsemo ya gatatu asugo kwandira gukwanira amange igoro yo bulimi obuiga bwa marabwani ane mono kuruga iga nsemo ya kitutu chache south astoga no mulimi ito nandole chairman yabanya kiombe abagenda togoto tsemia igoro yo bulimi bwa marabwani tobwache semetandao yeto ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube no gotonyora buna Ndizi TV News ana botomera SMS gwetera sena mbiyera se screen ya ogabu ende tunyakoba tugusanga asobwamo tetanda somutumuka nkwira na tuli omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngeberelenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi weke nambeye asese miao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru yoboroso egotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ebirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigobare asagia abwatobo toereru bogosomera aborokia nigobaisaine riba gari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigobobwata mabaga asibirasi ao ayerera onyoreru mwana uribaga asiskuru iyo irianyora megelio no gosomigwa chisemi nigo chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya soba sombi bwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kirisimi asenamba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo isano marakabere isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bilenko bijisemi College ya Tenacious Harbor niyo igoreti mirango yaye guciye se bari batagite kwegera ubu bweni bwo tumika imetegeke Gusii aburukigwa bari yabubwate alama ye D nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boyo nkosomya bale chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Eyukumanya mange kubwatikana n'obukorani bwabo batarire imuyumu chukisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gosoba kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere nabo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi
mwancho murigereria abakuru baito nigo bari kurira bwana elire libese batakuna njire na takune go sena romire go nkwansalire tali rasmoli yake umenye kuri kolende nigere nga rasmoli yake umenye kuri lakini nabo kuri libese akabolo mugondo kunya kuburuga iga kugwa kanyone nabo kunya gutakuna lindo sirie nchara ende nayo nyaga ndali bo mabwao asugo yigota mana mali abo nigo ligiya asomo bero mwanya bantu bono asensema ya watu astuirane tubwate se mitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube na watonyera muna Ndizi TV News na nabo tomera SMS kwetira se namba ya screen ya ugamu ende tunyako batosanga asobwamu tatore chiamani tara nyako baga tweranga anda kina kya koroma nyanga amarabone ya abeire akurusu kumugondo mbia mono murari ekero tete kumanyanga amarabone ya abeire ntubwata amarabone kire sambuli ne mitienyi ya gakura igonga ngo ya barerore mitienyi kwa manyanga kuikira gaiga ngo ikamutienyi gete na linko ya amarabone aya taliko tambuka oisiko moja niyo tinga tambukirwo chienga kiende ngao igo nyanga amarabone ya chakire gutwaro kugunda igobona toko baranga onyeka kuri mitienyi tatari wasimite musure mitienyi tato kuikoya ajire mapema oya rusie ataraji gutwara bokongo bondo boko chikogunda kujibosia na ukumanyira iga sesembo yeli ndabwani rali tokonyara kumenya gwetira sama tonga bona abeire sama sa kwenda kunya kwa matu amatu na bakonda kuna kuranda goro kinga na baire gutati kumuchando koba ekera ngere koba ngabeire ngoikirare lirabwoni linyana liataka koreta amatu ilisoga desiko bono liaro kinga marabwoni angwetira ko chimugondo yagera kwara kisha kwacha kurusie ndagire mapema ekera ngere kobeka amatu ayito ko yaroke byogoki ayibondo ko ira chiro nie egekogera ndibwati ukwanza bono lya chenji lyabe nande musu naraliri okuyeka gucha twale mirande yani abwate liyete lakini goko liwate mirande linga ngandi yeti buya ara gora tutebia ngo na kimoko yaiya na kira boni likoywa umuralia ona gwatebiringa buno liko buno kumanya no kubalimetini toira sense moyo kuya bora sense moyo kuya buno bono tuteba marabuni atutake kereke mbege cha kuyaya igo bago jari tangani barangusa mataya banyaiye iga saraba egera saya arabire banyani kando batika bono kitiro cyuka kitenene bamanya go sono bukombe gogo cyagera cyinsi nyoga waserebani kwanyoranga amaraboni gatene nime kwanya rusiga eyo go yakwana bokoreo ngogo se oko igo kole manobo kombe go sego nabogo okalete gentoto ole orusa rusiga kereti aroma etene mo gitegoro telingo nonye ke mo gitegoro nkora ngo bukombe bo korabia asengencho oise koreta go sego tete kurusi no koboko yiga pakotika yane nsendiri chiete nsa tambi bono go jagera nsinyo to jiko yako bukombe wajaga gwaka ko nsinyo ko serebania paka ko umira maraboni ali wansi kwa ya rusi kwa beke gatonga ngote ensemense encherengi yani yokunya kole mo chiekando yoko yali mai kali kwa katikati gongo ya butura no guchi kiara nano ali katia anda kamaraboni yako kwa yire kwa rusiri mugonda ege gakingana na ki akoira amanye gusarika nyumba amaraboni ngote mali ko kwaremereria sinini ekero utaje sibigetia maje meko ya sibike gima wese ko mujani ndonya sibiyo gajaga je nyumba iga okora maduka tatangere koro ki okosarika lakini wese ko yaira mona masaba yega na bara basiko kore wiki nyumba okona ko yatumika kwama ko yasibi igongora nga macha lingo chiara twaro kugundia maraboni ya tabe amache singi chuma teke gaseli abutokirete nali igo amache ga gukunoro igo ya chakiro jams anya kugunda kogenda igere buye kero kwa yaire kero taranyore chiro kwa ya na marabaye kwa ya gachaiko kwa ya gachana ko igurenga nanyo labone chiro labo ko ya sebu ko nya sibiga umenya konye anda ke kora tetebia nga inuguna abanya kiumbe kero mwa yaire kuruka iga anda ke ningo mokone le maraboni amaraboni ya igo murari litangani kero twale ko yaiya ntwabwata abantu bare kuru Nairobi baji cyane kiguni kiria batu ababangera gutatiga tukanyoranga eguni kare kore tuge kamentu yende cyaba ibire yaro kwigunia yemo tugaja gukuminga bono nyege gusone ni wibire ne guni ikiro cyeguni nyekere 90 kilograms igita kero kiendagere 90 na ryo tutagotanga corruption te yo gaga bono tuma konya corruption ero ro naende eguni ende yana twinus nande ya mentwa ya cross nande ku chigoro emente ero ko yekiari Nairobi wandonya na jakabira abachiguni ibere bona era gotina koninga ne chiguni ibere abwate kurumugonda iga boyetie gunia yemo egara duarigereria mangana ngabunaya tukateba nga intutweka abanyana asenge njikato gotare chiro ya itoro buna ya nyakoye gosedera jambiri igo tokonyoranga maraboni igabekire gosinata to siringa 50 ya make tukaranga toise kuimukenjire iyo twa transport twikinone chiro igo toko yaoni buya
kobua ekado jigo sombererie gunia libagike goraria twamanya kwa gusen siringi 2500 bono toise ko ngako yawo ninse toko yani baka singi 6000 tukanyora ngenjirere ngijana reyo korende buna bona maraboni yako jiko nawokea nanyorete ngaba guri bandu bana bebinga twigiria maraboni 3500 na kimoko karamuto motoneria maraboni ya gino yekiombe bono intu nturanja banya kemembaranja geko garanganga ujiko yuju mutinyo komino lakini mbaranja kwa ena nenjire ngabune iyo ekara bagurigerie 6000 na 3500 na bakonyora nga baise kuirira baoni faida gira abesebere kobua koni njire ngabune ya tutebenge kero umugo chamwa guri guna baguri abange igo bako bali chiburoka nyo bago chabaro baguraga banda banda ke bachikoni chibesi bachikoni chinyinge iguru anda ke inu buna banyakiombe okogani kwa inongoro kigo cha serikali ya county kera kero kuligereria nge serikali ya county yego lichi factory au ichigo chitemeta mangana au na bantu sikuligereria avocado nebwate factory yae kusemero buli naroro na matoke boigo anda kichinda grabuni chichi alengo kurwa bakuru iso kuchiriga lini gochigo konya no enke mubere amangana ya marwaire ni gago kiana kubwa chinda gire chirito kolichire already processed nkienda ke muraga ni usemura ni kari jomo tolisiko gali ne serikali ya county na reswana ne ebakonye mwandira lyo buli mobwa maraboni omurali digatote benga tuangere kwebegeda matuni gate ekiara kurumageka konye migati etaro sikuchisoko rujete cyara ko tumikalira bwoni ile buni ndagera kwanyona liriko yegwa lya roserwa munero ngoli yobori lero bona bintu bino byagire digital oko mwanero ngoli dera gochiari umanyanga atagete cyane ile ndagera twari gusabanga egeda maduni gate ke kurugito kira niwe weteresa serikali yaito ye county nere igure none factory ya maraboni bunaya eligereka toko yaira agenda paka se factory kaikiraria twanyoranga no twanyore chirengi toko yaira apimu chikiro kuliko toko ni bintu kienyeji twachaka kobombe guniende yaro kwe gunia yemo yo twaro saba kurusa serikali ya county onyanja toiguo ko saba koito baigure twale process yo taka koigura factory ya gorosia maraboni aya eligere na indu twanyora ku mundu twakoba buneke mbe twaya bikari ekigare kuri gutara chi supermarket nkonyora potato crisps sweet potato crisps yani go ngabantu mbale barobu babwate factory bakwira maraboni aya aros guchi crisps nebinto binde byao biri biko no supermarket bono na intunki buna igeta ko buna mwacha kire kyombekega mwana rali obole myoboiga mweni kare cy'abantu bane barbaro stick kyombe ende limo korosia ekiko konya no nyine factory yeko iguru mwanyora ngamubwate already mubwata marabwani mugundu mo kwana mutabwa yenyo rali guchaka marabwani ngana yake ya moyo kamubwate kera igate gitamange ngabona kuna ku ndaba kaninga buna balemi na inu moteme ko eni kareji abande pasimeke mo babange andake karago compare amaraboni aliande gwantebia na yaiga asense mo yogwansa usekera yekiru nandanda kikora totebia kera no ekole chiamani ne koro mugaka aba enkuye kamora maraboni aya kabisa kama ndaro tamaitira kire woni likuye kuro ye koro gyaito kora tebia nko na kyakuye ko mate squeeze njera ya chencha maraboni go kochecha kwamye kuyeka kora tebia ngo kurukale na kyali kuyeko lira bwoni lirigo chechulero ngisasa ya chaka kochecha naenda abantu ili chakirete town kero kwango lira bwoni arusi mugundu ayogolige linga tinga bwatiro kali ne town umuntu sono muyoje chaigo butorna obeke chumbi paka abande bakara kobeka maguta iragondi ana kobeka maguta bakwima kababeka maguta ime bakaranga ngirigere liri kwanza saidi lira bwoni ndi bwato bwansu bwaye bwabene igori kuye kwa okori sibia kwa yabeke suguri kwa beka maja aliyo ko balance taji ko bucha mono lira bwoni liri ko ya limenya ko ali ko saidi igoko nyanga lira bwoni tuyali kusibigwa buna bakoro bagasibirikare dia sibigwa dia bangwe suguri kwa kumeka senone omuikuri utali gosoka kwa yajida ikajiria ko yira egiana bwa jida ikako yira ulingana ne mbusure bune ko rekana kwa beka machari kiasi kirebo teta gelinga nando chokunu nando la mentanga na igule li ndro jenge lya mojiko kubatika nanda menta maji makelira yake alibuno gojiko yakunu rekana nali kwanya salibona yakubire igoko sokyo ko atune byokoki igorira boni ligi yako ko rengera machi kulingana ne suguli lino kwabeka ne kiasi kya maraboni kwabeka liko kwa ya rengera machi kwa ya sivia kwa mumeka kwa ganya pakaya libono igwete nabo kumanyanga machi akaire
aye gomate automatic no kurusi suguri riko kanya kende oso endagera yao ya ranch iga maraboni aya mabagiri na marabu ogwansa kwabo no komo gwansa kwabo ngoli komo abantu abange ekara nande ekara na beko ni kale jimontori egente kingo buganga ike na kera nsoko bakekare kebali igo bono amaraboni ali amabaliri nabwato gwansa kita abwate sukari yake kubwaya n'abantu mbali batangiye sukari ere nyingi ekero tangiye sukari ere nyingi igo kuligirira bwani ringa bunirira bu najyo konyora umuntu akona kulinga ngara litabwate sukari ere ndu ali amabaliri ngo twara sukari ere nyingi bali banje tegendo kirike gwansa mono igo konyora nonya yekwesania burukani naya igo kona kulia irire yero ime erigere onyore gento ke gwansa eria maja kuri gumaye kera ali ali ngana kiora atebyo murigereria igoro ye kyombe kyaino no bolemi bwabo buna bona igo mukokaro bolemi bwa marabwa tigangwa no mwanju murigererio turigeretie kurundisi TV kaiga igongo kwana iganga kweresanga obolemi bwa marabwoni no bolemi borobu yakegima yeko gara nambe ya muna tuacha kete koru namba 1 ko kwanira etwanyora nga bolemi bwa marabwoni tibuli ko sababu oyo no bolemi yo gosimeke ndagere irio ka kwabeka kwaganya litu kolyo koburuga nande gwaje kuganya step 3 litu kolyo ko yokogesa igondonsia so tegerete na bera abe gusorigeretie na bera abenga igobwate kerenge ligusimika marabwoni ya lakini turamanye njira gusimikwa twatemire kwerera kulinga no murari buna tuburiria twaereire buye togoteba nga litu lia yego kuritonga na kubeke ke wagiretie ro kwaritonga eri kwaganya gwaje kuburuga kokora kuburuga kwaganya kogesa igobori mibwa marabwoni tibobwati mere mekongu tibuli ko sababu oyo tibuli ko sabe tobu igo ko simeka kwaganya kogesa guka kutatigonya challenge chigo cha takati ekinaye go gotina buno molemi ochitange erigere ndagere ya ebe burungi ana kiako gara butambe to gotabanga obolemi no bonda ekero koba umutindi mugundu kera ko bangane company yawo kwabwate gusegasi yawo kwabwate yobisi kuikobekeli chikorobu mutindi ene meremeli me kogendera na mugondo na obisi yawo ekali chiko kabu mutindi omobi mubwate kora mwe punishment tali mubwate mutige buno ko mutiga buna kwenda gukoibera omurali bunanje kwenda konyora sara bunanje omurali ndatebe nga abongo bo mutindi sana kyarambwa to mu bindi ko maberali omoibia rikare abande ko batebire nganko anda rore sasi mora iga ngambe kena nje tongo monto ne munyamete nga chiko be ko musira njo moibia ngo diri nere mugondo kengima erigere nonde naro ujikumanya omanyanga egente kembo bekire ndi ko abali mangana moibiere ne kyombeke imana bake maite boigo anya tuabwa to moibi etoko mwire twa moibo ka 40 twama kumusuki modu na ndo akana ebindo kulingana buna ibe tonyo ibeta marabwoni libra bwoni limagasomora gatakuna igakoreta marabwoni eguni ngima ndori ko beri moibiare ekyombe kyonse nabo kemanyete bo igama chikona raya imukubwate aina ndo kubwate omunya kyombe la ruboye anyora bageni boye achara iya makeiga araira araira moganyoye ichigeri ndiyo ngo munya kyomba ruboye nabo mochia manita ko ruboye ngasinge njanyora bageni acha kora iya masini ni rinde ri acha kora akonyara bageni bae oika akwana nyekero kende nenga kiyokogesa asabe nera oneri kubuno nde bwensi ikibe sijicha seke tonge kemo amanye kuruoro aoneriwe na ande gocha stili kale oyo mo bose kibe siria ruwete na nabako bage bona kora okogani ko inongoroki inubu nabanya kiombe wate bana bange mure sana kora tsabango okogani ko ino uchi asomurireria ubarigereti okogani ko ino inubu nabanya kiombe kuruga iga kitutu chache south raganga omwanju murigerio turigereti ekene kiombe kyabo totopiri ruma CPO igoto okogani gwaito bune kiombe igoto gosabanga asengencho tuachira busobwamo togo sabanga to sekomo jani tonyore none support kero kende to igoro bole myo tware ngambu yabo kogenda tutware migonde menene ekerego cha kuikira toko goro mugondo itobune kiombo yoro monene naboko nyoranga kero kende nende twasukire ku step bwende kucha seyende litanganie kero toko cha twemira nanje ngabune ye tware gosabanga ndire toko cha tuikira kero kende gosetware mirwe nabo toko beka kero kende ngano muchanga tobwate toko ra gento na gento gete togo sabanga baraibaito mwemusiyo ito Vincent yanda kenana baro member bwekyombeke nere kerato ligiridi sare gari atigato ikanga to bwate sia mangana ngabuna yo yuminto mo gavana simbarati amona abande no MP ito kibagendi digaba ikekyombeka ange bagetarere buna barari bandi simoko mamugo tutarenjire ngabune ekerengaki
na baroba tutarire barenga mangana kitogo itere tubaere sobosio ekiagera bangina abana bagakamba gocha kogenda paka ofisi ya Simba mbako kogenda ofisi ya Vincent yaria igo agoji chatarire kiombeke kera twarekanira sembe njire ngabune na baroba nyare ko bakobeko koboka se kiombeke kiegendereri na ndeke konya abanda balitaramanyigoro yobori myobo besu kigo jimutua igo tware gusabanga ando asi se baturigereti na bokero kende barabe bakobeko kobokwa guseba tutarire sitogotoka ofisi ito gegotoka aria ase junction ya Raganga no to igoro to ofisi ito yekiombekega no iri kire isiko igoro ngabototo piri ruma CPO office ne namba yesimi yero 0712 71 34 58 mirore naende 0712 71 34 58 inere namba gotoka ofisi gegoire ko Jumapili mpaka Jumamosi. Igegoire weekend ngima. Igegoire weekend ngima. 24 hours. 24 hours. Ase mugaso lioka. Igegoire se mugaso no otore. Mugaso doro. Igo mwachogoreria ko igure nga abanyakiomba abana babwate obisi yabo na nilige ko iguru mugaso egarote kubatara elinde onyoro bumanyigo yoboremi na namono igore yekiombeke kyabo nga ningi keko gera barobaro sti kiombe na machigo kyali babwati kwa soko igore kiombe na boko batara sense mogali sebatebira se junction ya Raganga onyara ko bagwa wesemya na barobu goso gosanga na barobu ende linayo chake oboremi bonga buno boiga osanda ke boremi bonde bwensi bocheranete buno boiga igo kenda tubwati ase metandao yito ya Facebook na Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News na nabo tumera SMS wetera sina mbire screen yawo gabu ende tunyako batogusanga asobwamo inyoro morobeli tubwate no morobeli boboli minobonda astwatara abanyakiomba abayiga batusemiria mange na gutumanyia mange asitwanyako batokwera ne mu chairman yobo asa totebiri go yoboli mibwa marabwoni nandi ninkikaga neiri ende likonyora amarabwoni kuneri mbwate ko bakogaiga igobono asikuikenga kinande genda gusanga munentu ende tumanyia mange na gusanga mange inyoro morobeli ora sembe no morobeli boboli minobonda okoreto watambiri kwa Jumatatu ensemene nusu na Mildred Momanyi. Wekenga kiende naende. Bye bye.